Республикасонок касы-кепети наставничества теварсевксэсь. Улемс икеле молицякс производствань невтевкстнэнь коряс лездыть ёроков важодицятне. Регионсонок те теварсевксэсь сравтови эрямос аволь вейке ие. Превс путыцянь вийтне сравтовить медицинань, информациянь технологиянь, банконь сферасо ды улить сынь тонавтыцятнень ютксояк. Саемга, Чаунзань васенце лицейсэ сатышка ёрок марто тонавтыцятне лездыть ансяк сыцятненень. Елена Полшкова пачти весемеде домкасто. Превс путыцясь те ёроков ломань, кона максы эсензэ содамочитнень ушодыця специалистэнтень. Шожда валсо тонавты сенень, мезде соды сонсь. Масторсонок превспутыцянь койтне кемекстасызь сыця раськетнень трямонть-кастоманть. Зярдо сыть важодеме школав од тонавтыцят, неяви, што ули покш содамочист. Содазыть, кода рузтнэ мерить теориянть, а вана практикасонть ламо стакачить. Эряви меремс, весень шкасто а ловови уроконь ютавтома шкась. Стакачить вастовить и уроконь этаптнень путнемстэ, од материалонь максомсто, и даже кода эряви эрямс од коллективсэ, тоже эряви теде содамс. Теде а тонавтыть а институтсо, а университетсэ. Секскак минь эрьва од тонавтыцянть мельга путано тонавтыця наставник. Наставникекс путови се ломанесь, конань сатышка содамочить профессиональной анокстамосо. Саемга тонавтыцянь тевсэ, се трямосо-кастомасо ды методической важодемасо. Сатышка содамочить, кеме цётамотнень улемась ды кона паро мельсэ яви эсензэ методикань разработканзо ушодыцянть марто. Ламо школатнесэ редяви тонавтыцянь асатомась, токизе те стакачись лицеентькак. А сатыть химиянь, физикань, биологиянь, омбо масторонь келень, физкультурань ды музыкань тонавтыцят. Тонавтнемань таркань прявтось Наталья Курочкина кеми, сынст мазыйдеяк мазый тонавтнема таркас маласо шкасто сыть а сатыця тонавтыцятне, конатнень тесэ вастсызь паро мельсэ. Наставникенть путомадо сёрмадови приказ, косо неяви шкась, зярс сон карми лездамо. Те пек паро педагогической муевкс, кона эзизе ёмавтне эсензэ паро коензэ. Паро мельсэ учетано сынст минек тонавтома кудозонок. Арсян, што тесэ тенст карми улеме лембе, валдо и паро. Лездамс ансяк ушодыцятненень стакачинь ютамосо мереви эрьва кодамо лувсо. Наставничествась сынст эйстэ вейкесь. Те лиякс меремс ломанентень башка ёнксонь максомась, сонзэ виев ёнкстнэнь панжомась ды ушодкс эскелькстнэнь теемасо лездамось. Седе сыретне лездыть ушодыцятненень тонавтомань киява молемасо. Кенярдома марто эсест ёрокчис, содамочис тонавтыцятне максыть ансяк сыцятненень. Превс путыцясь те ломань, кона пильге лангс стявты одонть. Сехте стакась, нама, васенце иесь. Покш важодема лицейсэнть ютавтови профориентациянть коряс. Те тонавтнемань иестэ саезь школатнесэ ютавтневить профориентациянь коряс Моя Россия новые горизонты тонавкст. Тонавтницятне теевить содавиксэкс эрьва кодамо профессия марто. Неть занятиятнесэ эйкакштне теить эрьва кодат интерактивной топавтемат, ваныть видеоматериалт. Минек тонавтницятненень теевить экскурсият райононь предприятиятнева. А эйстэдест те буесэнть сатышка ули, косо седе тов кармить важодеме лицеень прядыцятне. Тонавкстнэсэ сеедьстэнь инжекс эрсить буень предприятиянь важодицятне. Кеме сюлмавомат кирди лицеесь лато предприятиянть марто. Наши специалисты, такие как инженеры, технологи, энергетики, механики, приезжают, проводят открытые уроки, профориентации. И получается, что, ну, конечно, не 100% детей, но какой-то процент детей заинтересовывается. Покш мельть явить эйкакштненень неть предприятиятнень трудицятнеяк, сынь сакшныть лицеев, вастневить тонавтницятнень марто. А аштить ве ёно эйкакштнень тетяст-аваст, сынь ёвтнить эсест важодема таркаст ланга, ютавтыть мастер-класст. Те вейсэнь истямо важодемась пек лезды тонавтницятненень кочкамс эрьвантень мельстуиця важодема, ды минь кемтяно, што сынь мусызь эсест кист ёнксост. Наставничества теварсевксэсь тонавтыцятнень туртов ды профориентациянть коряс эйкакштнень марто важодемась. Тесэ мезе ламо иетнень перть эрявсь масторонок школатнесэ. Елена Полшкова, Денис Мурзаев, Кулят.